Drone amelo don marli atum ya dei. Mama drone nai album aphan. Nang konte ko. Dak serdun aklam si pang arlong le yo. Si Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Lasi don marli atum. Non malom nanglitum sitame YouTube along theklonglo, lapen Facebook along sitame theklonglo, lapen even WhatsApp nanglitum contact kedo, nanglitum sitame labangso news abang nanglitum chinipo. Si nanglitum aphan than pachinipo, non ilitum labangso All Karbi Anglong YouTuber kedo-an lapen ilitum YouTuber meet pining abang ke ingdeng phli an nanglelo yo, si nanglitum YouTuber keklem abangphu bangphi nanglitum ilitum kachinghon nai labangso ingdeng phli kechok along. Koka Langroi alongsi ilitum labangso ingdeng phli kachetong mate fourth meet all YouTuber ilitum labangso adim nanglitum sitame nangchetongponpo pusi ning thelo. Lapen nanglitum pusitame chinilo, anuttin pusitame Koka Langsun along labangso alunjir nanglitum chesik me-et pen kevang aphansi neli ahin Rukas Vlog YouTube channel ahin pen pusitame nanglitum aphan than pachinilo. Lapen nanglitum nangchetongdun vekpo pusi neli anuttin YouTuber mate YouTube along ke-active mate keklem abangphi bangphu nanglitum pusitame chesikpo pusi ning thelo, lapen nangchetongdun vekpo pusi ning thelo. Labangso kachetong along ning arong meme pining abang ke ilitum thekdam long singer punon, artist punon, lapen cheparjan abangphu punon, bangphi punon. Ilitum labangso aningkan fourth YouTuber meet along ilitum thekpon long mate ning arong pon meme. Alanglitum pusitame ko-an lone Karbi Anglong arat aphan, Karbi Anglong arat atum aphan mesen mesen a video kapaklangji pu apharman pining ingdeng phli kechok along abang ke alanglitum manpeng kedo actor actress lapen singer atum an pusitame YouTuber cheman-etlo lapen alanglitum pusitame non ingdeng phli Koka Langsun along mate Koka Langroi along si labangso ingdeng phli abang pamanlo. Lapen nanglitum ining arongpo. Hello. Hello. Kardom. Kardom. Kali. Koka along ke couples atum damri tho de, neli det le kaningje kali bang. Neli ahin pen talo. Lapu memes nangthan jo, Koka along dam. Couples atum dam, oh my God, break up meme rang di do. To, don marli atum, ilitum kachinghon nai Miss Clearmina and Miss Hanri. Alanglitum ke Koka along ke couples damri pusi birta nangpalidunlo.